sikhamba nomvumi sikhuluma nomvumi ehlelweni siyatshakala kuKwekwezi FM. Dala noma waza qobe ngomgqibelo ekseni ngo7 bekube ngo9 kuKwekwezi FM. iKwekwezi FM. Umhajo okhanyisela ngamalanga. iKwekwezi FM kukhanya ba. Sikhamba nomvumi sikhuluma nomvumi ehlelweni siyatshakala kuKwekwezi FM. Ulalele iKwekwezi FM. Ukhanya ba. Ayikhamba yonke imirhatsho. Ukusinya ngalendlela. iKwekwezi FM kwaphela. Ngaba nomuntu abereki incwadani mina nganginomngani bekaphase esikoleni mina ngaba nomuntu abereki incwadani mina nganginomngani owathenga ikoloni mina ngaba nomuntu amthumela ngabotsotsi mina nganginomngani owathenga ikoloni mina ngaba nomuntu amthumela ngabotsotsi mina ngaba nomuntu ngaba nomuntu mina ngaba nomuntu mina ngaba nomuntu ha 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 itizwempi itizwempi kunosasibili sehlelo sajakala emkhathweni omkhulu iKwekwezi FM emzuzu 10 nemzuzu emithathu gijimile ngokuthatha umvumo osivulela unyaka umvumi osivulela unyaka but angazokwethula ngiba uzethula yezwa Lotshani nonke abalaleli bomkhatho omkhulu iKwekwezi FM lona ngibonge kaMakopoli siyathokoza bonke kaMakopoli siphethe ingoma endathu osinikele zona thina lapha wena unangaki ngaphathi kwe-album yakho Ngi-12 nazipheleleyo. Hayi wena. Ngikhamba nga-12. Ya-12 boboti. Late ihlizwe embekhe siyuphumoya. Ah. Sithi shena bonke mntaka baba nawusiqeda ukuvulela wakho umkhatsho sithi yeche. Siyamdobha ngale ethi Yilise kuliswani bonke Engomeni le ngikhulumela into eziningi ungaba ukuthi uyasebenza ukaphathe kuhle emsebenzini uyazibona ukuthi ilanga nelanga uyonda mara solo uyasebenza lisa umsebenzi loyo ufuna umunye oreha ungaba sethandweni uyabetha uyabona ukhithela ingidi wenzani uphuma ngapha uphuma isidumbu ya khunye godu lisa uyabona ukuthi lapha ukahlaliseki lisa uyabona ukuthi lapha ukaphathe kuhle lisa ayikhethi balokuningi khona kubona iyodwa balokuningi ya ikhona ke esivule ngayo ithi injani akuyicoce uthini ngathi ithini le uthini lapho nangiphiphile injani angisho ufumana lokho uthole imindeni imithele ama-family gatherings sinokuhlangana nemindeni ngoDisemba kuthi nisahlela njalo omunye welunga lomndeni athi amakhambe kuleli phasi sekufanele nizwe ubuhlungu-ke angisakhona uku-enjoya uChristmas ne-New Year ingqondo ngoba seniyabulunga ngisusela lapho ngiyakuthola umvumo akhona manje uzokala uvuma kamnandi kukhulu allo ukatangisaphi ke kodwa nombuzo lo ngiyokubuza wena nasibuya entolo nabe uqaba sikhamba nomvumi sikhuluma nomvumi ehlelweni siyatshakala kuKwekwezi FM. Pololo
Emzuzulu amajuma amabili emzuzu emithathu Tampoke irlo mnane mndaka baba Sitithe nobongo kaMakopoli Ngithi ngiyangena emoyeni ingoma liyangiphikisa ethi ngilalela hayi ingoma limnandi wena bonkwe Thokoze bakayi Ikito layo lodwa nobongo wazivelela ngephimbo lakhe yedwa nabavumelako ake sikhulume ngabantu abavumelako bobani Mathwala ngithoma ngimathwala nomjaphetho ngidlala ingeniso yeni baking usipiso kwenu waziwa ngomngoma ezulu yeah ngifuna ukuya lapho ngoba ngibezwa bangenela kamnandi laba wow uthi ngibani nobani izwa Nesiboniso Mahlangu waziwa ngoSekapa noTolani Ndlovu waziwa ngoEstopes alright Mathola siyathokoza inamandla nasi album madoda yakoyilise ngikana ngokuthana use studio apha into le uzikhalela into elevuthi yewilise Wewe nuzo ha ungajabulisa abantu kelisa Wewe nuzo mara woya ololo mara woya oh Sakala kunenonyana ethini ethunyaka lo ingome yaya bote ngizwisa into engizwa komlaleli ngithithe nobongwe kaMakopoli awilise ungajabulisa abantu awili ungajabulisa abantu wewe nuzo Sathakala lo Namakopoli lotshani ngiyakulu bonga kwaMakopoli uqhubekele phambili lele Yathokoza ngethando linye Siyathokoza mama Mahlangu Sathakala lo Abantu buthi Khamba ukonga kwaMakopoli lo bokata wawuvula kamnandi nje unyaka Vula kamnandi cool man Uthi bhede ngiyachapha ichapha ngizwa mboni ukuthi ngizwa nami sengithi balekela ligazi ngiyayibona bongwe hayi manje ufike kuhle benge sesindile phasi ukuthi phasi nawe sizokusupportana kanjani futhi empini ngaphandle contest no blessing kujani machana khoyo uyisele 40 thokoze mawaza futhi Siyathokoza khonyonyo useke Sathakala Sathakala we ukhuluma nomama makho naphezulu mthu kwamhlanje ndamama ngiyathokoza mara mangathi ushokile mara yazi mara usuthi uncamela umuntu bona nokuditsha kamnandi umuntu la hlohlo wena na uncamileko ubuhlungu mani yazi baba yazi ngazi bona msengithini ingoma zakho zivusela amanxeba uvule kamnandi khulu mara ukhuluma nonofani lapha eMountain View ngiyathokoza ngithando linye Sathakala ele Njalo kamnandi botini na hawa ngiyavuka ngokukhulisa kwazala aha grere into sangisemostolo singaphakathi eShoprite Siyathokoza grere ngivulelele phezulu balotshise bonke Shoprite bawuthi baphambisanza kwekwezi yabalotshisa kulethisa ubongwe loyo ngibethina lobo bongwe thokoze ngiyavuka mara yavuka ngakuwe awathe manje uphasa kamnandi yazi ngikhumbuza ngisambatha umsikiso loso ngikhumbuza inkanda zami uyangizwa mara ngiyathokoza yona lethi athi ilise le ayikhona ni kwiphinde nokho manje khona yaphosa bothi ehe Papi, bothi kunjani papi? kamnandanga Okuthoma papi ngithanda ukuthi ngiyakomutsha sibamsaneni ngendlela esibamsana ngayo. Msingizana. Wazi mina ke papi ke wena. Bonke kaMakopoli.
Kunjani bongwe? Isingoma le. ngakuwe kunjani na? Akhake nakumsingizana utshalo obunekani ngapha ngeventu kwa umuntu osithambile isichema sabanikazi bendawo. Into engingakutshela yona mfoku ukuthi into yenzako into ehle ene ngiyawuthanda umvumo wakho. Qhubekela phambili. Ngithanda ukuthi kumathwala into ayenzako le aqhubekele phambili. Athana kunama-award wama-producer mina bengingamnikela. Umathwala ubethana kuhle khulu. So asibambaneni thina sibavumiseni phambili. Baba Mawaza Futhi ngikuthokozile bote. Bongwe kamagobo. Abnawa Nange ngikubuza umbuzo nakho mna kababa. Nange ungaphiwa ithuba lokukhuluma nabathandi nabalaleli bomvumo wesiNdebele. Ungathini ke? engakutsho ukuthi sivavumi besikhethu asile litho ngaphandle kwabo. Ngawa basisekele bazokuthi indlela bangavuma ngathi sifelele. Bangavuma ukuthi imvumo yesikhethu ifelele bawuyele nabo njengobana nathi sizama kakho kusemandleni ukulwela ukuthi ufike kibo ba Zikhona ingoma eziyatholakala? yezatholakala. Zonke. Zojumna mbele zonke. Imvumo ngabo ngiyatholakala. Kuphi? Uma konke khona ama-digital platforms nakini nange-WhatsApp uyatholakala. Ngoma le. Buyelela. Hayi. Ake silise man bongo kancane. Nakiwa isebenzi into yenza wilise. Nakiwa isebenzi into yenza wilise. Nakiwa isebenzi Nasingoma ihlanganisa into zonke madwala ngiyathokoza ngapho mjaphethe siyathokoza hayi ingoma le niyenzile wo iyawo wo enje bona bosajoke bosacoca ukuthi ziyatholakala bebote Digital platforms ku-Spotify, iTunes yonke YouTube nakini nge-WhatsApp ziyatholakala. Thathokoza Ngiyathokoza ngesikhathi ngiyathokoza nomfasho omkhulu ungifakisaphi ngithanda ngizithokoza. Kubonga kamakopole mntakababa ukuthumele ukuphile inomboro ye-WhatsApp ngiba ukuthi ungene njenganje udobha ingomezi nasi mnethandwa ngimi bengimlayelisa ngayo into yenza wilise. Ungajabulisa abantu ube wena uzubuhlungu. Ungajabulisa abantu ube wena uzubuhlungu. Ungajabulisa abantu ube wena uzubuhlungu.